berjumpa lagi dengan kami berdua, Almond, saya Alberta dan adik saya Almond. Sekarang kami berdua mau makan di sebuah restoran loh, namanya adalah Bakso Bujangan. Katanya ini ada yang rasa keju, ada yang rasa coklat, dan ada yang isinya banyak cabenya. Yuk ikutin Almond. Sekarang Almond sudah di dalam. Nah, tapi kok antri banget ya. Ini. Wah, ternyata menunya ini ya, namanya Godaan Bujangan. Nah. Ini baksonya ada yang di gelas juga. Mana? Ini namanya bakso kental kecil. Ini namanya bakso pangsit rebus. Terus yang ini es kelapa durian. Ini es alpukat kelapa durian. Lalu yang ini es durian kesepian. Nah, terus ini alpukat merok coklat melted. Ini bakso goreng keju Bujangan. Nah, terus ini pangsit goreng isi. Wow, ternyata enak-enak semua ya. Raymond bawa ini. Raymond bawa itu 2 ya, bawa. Wow, mie-nya enak ya teman-teman, tapi Almond mau ngambil 2 aja. Kamu nggak nyampe, Raymond. Sudah. Oke, teman-teman, di sini ada bakso pedas. Yuk kita ambil bakso pedasnya. Wow, lihat teman-teman. Ini tadi yang bakso pedas, sekarang bakso keju. Ini taruh sini ya. Di sini ada, ini ada bakso mozzarella. Mama ambillah. Biar Pak. Sekarang ini ada yang bakso cincang wagyu kecil, kita ambil ya. Ini babynya 2, 3, 4, 5. Berat ya teman-teman. Wow, gede banget. Lihat nih. Aduh kan. Nah, ini bakso cincang. 1 sini. Nah, ini nggak ada. Sekarang tinggal kuah sama sayurannya. Wow. Mbak, ini apa? Kuah kaldu. Kuah kaldu. Teman-teman, itu besar banget. Besar banget. Ada oren sama teh manis. Yang ini. Yang ini apa? Yang ini kuah kaldu biasa. Ini jam 4 batu. Silakan. Ya. Oke, sudah taruh. Nah, terus papimonnya orange.
orange ya. Oke, next. Ya. Ya. Bakso roti 2, bakso pedasnya 1, bakso cincangnya 1, kejunya 1, mozzarella 1, kejunya 15, kuahnya 2, gula semua apa? Totalnya 146.500. Ya. Topiknya apa sih? Ini 150 ya. Ya. Kembali 3,5. Terima kasih, Mbak. Tadi kita udah beli 4 porsi ya. Nah teman-teman, sekarang Almond sudah sampai tempat duduk loh. Sebelum Almond makan bakso ini, waktunya Almond Sinematik. Bakso pedas, bakso urat, dan bakso wagyu. Ini kuahnya kuah rawon ya. Ini namanya bakso pedas, ini bakso urat. Ini ada minyak dan juga kuahnya kuah kari. Ini ada keju mozzarella. Nah, terus yang ini ada bakso keju. Yang ini ada bakso wagyu kecil. Yang ini namanya bakso keju. Yang ini bakso wagyu cincang. Yang ini bakso wagyu kecil. Sekarang yuk kita makan. Panas. Bagus. Almond mau potong yang rasa keju. Dalamnya seperti ini. Ini ada kejunya. Wow. Ini kejunya. Ya. Wow, kejunya banyak sekali. Sekarang yuk kita coba. Tuh. Kejunya berasa banget. Kan nggak mau mencoba. Coba ya. Wow, keluar mojanya. Keras banget yang moza.
kita coba. Ini ya, satu. Baunya pedas. Teman-teman, ternyata yang kuah rawon ini enak tapi pedas. Minum. Sekarang Alberta mau nyobain yang wagyu kecil. Ya, kita mau pakai kecap. Tuh, enak banget loh. Ini kayak bakso anak ya. Jadi ini yang kayak bakso biasanya yang besar-besar, cuma ini yang paling kecil. Yummy. Lemon suka nggak baksonya? Suka nggak? Kok malah enak? Sekarang Alberta mau motong bakso yang pedas dan urat. Ini ya. Yang pertama bakso pedas dulu. Wow, gede banget lagi. Wow, gokil. Sekarang yuk kita coba potong. Oke. Nih. Pedas banget. Banyak banget. Cabai rawit. Sekarang Alberta mau nyobain yang bakso uratnya ya. Potong bakso urat. Ada biru. Alberta juga penasaran. Seperti gini dalamnya teman-teman. Uratnya ini. Uratnya yang warna putih. Ini tadi yang di kuah rawon ya. Lemon baksonya enak nggak? Enak teman-teman. Sekarang Almond mau menghabiskan semua baksonya ya. Wow teman-teman, ternyata baksonya enak banget ya. Nih almondnya sampai nambah lagi dibungkus. Sekian dulu ya video dari kami berdua. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe ya. Salam Almond.